Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari. Hunu rende na uparisa Mohamed Hassan, ikao halawa ho mdjini ntsini mwa Shongo. Hunu shesi mwandru ko mdjuwa ompara sharifu wa siasa, wadjau ye mkalimani wahe komini ya Nguwengwe, wadjau ye wa pvili harumwa ye matangazo ya iho mrodju. Epvo nge leo ridja rahadisi masuala yarema wentsi, karina ukawali haku. Sha bwana Mohamed Hassan, ngodjo lauliwa kaze ili rindjiye harumwa ye masuala yarema wentsi makati ya mwiso yanu hapvo yakaya wandru wendji ngwambao ukaya eze ndrongoo katsukiri pvontsi dju hatru. Marahaba mendji, amniko mhono wa mwaha 2021, wakazi wa Komori, walo manga, walo hunu masiwani, Maore, Ndzuwani, Mwali na Ngazidja, na upveshela marahaba wandru ikao ngwashuhulihanao no mkayo ndro wahe le daho ndrongoo lao linu Facebook FM. Marahaba mendji bwana Mohamed Hassan, ha suala lahatru la mwando, rikandza ridjuwe hunu, e maraya, neze janibu zilo kinyume ne yezi makati ya mwiso yanu, ngwatekelezao ukaya yentsi wandru wasasanyiwa, hapvo yaka heni djila ndzalihe pvanu ntsi dju, sha leheya ngalitwao prison. Ye makalima djaya ngo ya hukumu dje bwana Mohamed Hassan? Marahaba mendji. Handani izo ndrabo, izo ndrabo dje? Izo ndrabo hena djila heya kalitsotwa prison. Eka mndru hafanya itrendo ambe se ikao, ze sharia zahe ntsi, hususwa sharia za kimahakama, ngazituhumu uka she itrendo isho ngashitriao msadjadja harumwa o mujtama wahe ntsi, reka siasa, reka dini, reka mila, bo ngwapvendza pvo ye uka mndru wahushiliwa ha daraja za gendarmerie na polisi, hata zidja daraja za mahakama. Sha kapvatsi mkontsi wa swantsi kaini djo rongowa, budjwa ngwa tsidja. Eza pvili huzamba ndro wa opposition, ya opposition, yo opposition, yo nde culture politique yahatru mlolo pvanu ntsi dju. Nana maraya wendji, bwana Mohamed Hassan. Maraya kana gamba maraya sa mindja unatrengwe, litsanganya o maraya wamba uzene ngo izo. Sha ngodjo ke culture yahatru ya siasa, yo culture ya hale, ya tapvaha, yamba ukaya, nande culture yamba ukaya, eka uka harumwa sirikali, ngodjo amba ze ndrongoo zendao ondoka kutsiho, ngodjo amba we opposition, nando ka wandru wawo wamdjo kaya, ntsana mila kihale, ka kwatsina zo somesa, ya, sha ndo kaya, ngamdjo pvise kaya, ze texte zila mwentsi inu za sharia, za ze liberté za kibinadamu, ze liberté za mdjitekelezo, ze liberté za mazama, ze liberté za parti politique, ze ndrongoo izo ngazistehilwao, bo ngwapvendza, edjo zistehi, mdjo stehilwa, edjo zistehi, kana stehilwa. Apvo nga upande uwo waheze haki za kibinadamu na liberté, amwambo ukaya, harumwa e régime inu yendesiwao ni mtukufu Al-Imam Azali Assoumani, président de la République des Comores, ze ndrongoo ngizo ok. Bwana Mohamed Hassan, mwamba ukaya ze ndrongoo ngazikiriyo kapvatsi udziro. Na pvo juzi, riono za barindini, ha ukaya, ye ze voix zazo shinda na zishinda ne dawo na Azali, pia ngwadjihundra magobani. Minhum, ngapvo rais mzamani Ahmed Abdallah Sambi, ngapvo Docteur Salami harumwa lesiwa la Ndzuwani. Hunu Ngazidja Mohamed Ali Soilihi ngudjihundro harumwa résidence surveillée. Abdallah Abdou Hassani yakaya trendea ushababi, mashababi wandzao ye daula ya haki, ngudjihundro prison. Twahir Minhaji, protocole wa Mohamed Ali Soilihi, ngudjihundro prison. Trengwe djindji nane makomiseri wa Salami. Hunu, hamba uka ze ndrongoo ngazikiriyo. Yapvo ngamandzo niuredjeze harumwa le suala wadjau, ha ukaya Abdallah Abdou Hassani, handziha barua ya ushitaki hapvo yakandza, harengwa, hakandza ralwa hitswa, ema avoka wahahe ndo watekeleza. Yapvo uhuriya nguwo dje, harumwa entsi zahatru nangu wambuka, uhuriya nguwo ze liberté fondamentale hizo. Waka voti pvanu zakaurelwa 2019, kauzi hantsi rais Azali, rais wahe ntsi inu pvanu na 2024, rangu le 26 mai 2019. Sha hata pvanu kwatsu mkubali. Ngamdjo huvumbua wandru yapvo wafungwa, na uka ndja mndru yapvo ka candidat mweze voti izo, Sambi kadjaka pvo, Salami kadjaka pvo, Mohamed Ali Soilihi kadjaka pvo, Abdallah Abdou Hassani kadjaka candidat, apvo ngapvo kapvatsi candidat yakadai naye yapvo yafungwa. En tout cas, kahafungwa, apvo hafungwa, mdjo fungwa, eka kadjastehi ze normes ne ze kawaida ikao nde zibaliyao entsi yahatru, haustehi ze sharia mbali na mbali. Upande wa Abdallah Abdou Hassani, kudja, ena mndru aretewe katsonda ya ulwawa. Haretewa, yapvo haretewa, wandru wamwarete, wamba uka wamwarete, sababu ya uka watu, wala ya alama za uka hakandza wake assassinat ya ma autorité, wala ya alama za uka waka utsaha wafanye soulèvement ya uta désordre, wala ya alama ya uka waka utsaha wake msadjadja. Izo kapvatsi daula, reka régime. Halafu ika haki ho Abdallah hulwawa. Haulwawa na ngena mumwe, meta tsiono photo lahe yaka présenter justice lena avocat wahe Gérard. Apvo mwandzo nambia wa uka, Kapvatsi daula ya socialiste, libérale, communiste, kapvatsi qualité ya daula ya paro amba ukaya marahaba mendji wa mndru wazo utre désordre. Apvo ngazo abeka, ritsi déplacer zanu ngo mahala hazo, Abdallah Ganga, tabanga rimwaza ukaya, ye prisonnier, dja wana ngalo ma prisonnier, wamfunga mahakama, wamfunga mahakama. Bwana Mohamed Hassan, hunu wadjau, wanu wadjau udjuzisa suala hapvo yakaya. Randzi ndo wakati wa Mze Soulé Boulbak, wekula wa mrodju, heni yezi ya hadja, ngoko mrodju, hunu hata ngapvo wandru wa ufanyisa uka, wewe, dawala wandru le tengwe la ukaya, heni zapvihwa, nyi motsohula, ngo djibudje wandru wao, bwana Mohamed Hassan. Mimi nizapvihwa mi katsohula, isa mi bala djumbe, harumwa umdji hangu nazaliwa, namkado hula ka wazugwa wapviha na wafuma na mdji. Apvo mi nizapvihwa mi katsohula. Nga masuala ya daula. Nga masuala ya daula, mi mndru mwishi montsi wantsi. Zapvili, mi mndru mwishi, waheze fikira nkuu ka ngazibarikisha we République des Comores. Apvo ngapvo huzamba ndo, e ma gouverneur wapvira mrodju pia, wadjaililwa ni Mwenyezi Mungu, ne histoire politique aussi, ne ze événements, wo kwadja wandru wa fikira ntuntu, ya ukaya pvo yatsu ni voti na tsu nizahe. Babio, c'est le dominateur comme hao, wo udja wandru wa fikira nkuu, surtout de ulio leo, Madame Mhwidiri Siti Farwata, wo mndru wa fikira nene, tsi fikira za mndru kao hadja, amba, msakaya, o Wangazidja, wa mvoti, wa sumvoti, wa undaye, hadja mndru wa rassembler Wangazidja. Apvo ngapvo, heni kao hadja, hani hundru amwe logique iyo, ika tso nzuru, wala ika tso kirwa wandru wahahe wa parti, hao wa voti wa, ya ndeme makuchari. Sha ngapvo zilo muhimu hana izo. Ndo kamba ne ma gouverneur wao pia, kapvatsi hadja ya vumbwa Corse, kapvatsi hadja ya bangarwani ya Chicago, sheni hadja twa bangarwani ya Ngazidja, na mana muda bala taban mi fidèle wa Ngazidja dans l'unité nationale, kawe yole sentiment kutsena hana président de la République Azali Assoumani, apvo ngapvo hulihoni wahamba, twa bane Ngazidja, na ngapvo mule Ngazidja, no wa Ngazidja, harumwa Komoro masiwa mane, kapvatsi tambo. Apvo ngapvo mi nizapvihwa mi katsohula isa, usiku wa kuga mndru kao katsi, harumwa ye ligne ya hangu politique. Katsi ya mwa ze fikira zangu za kisiasa. Ne projet de société ya hangu kao, ngamuamini ukaya, iyo nde yo bariki, nde yo towa ye Ngazidja, irende Ngazidja ndjema hama leo ilo na Mhwidiri Siti Farwata. Ike Ngazidja djoka au rendez-vous ya he émergence. Ike Ngazidja ika ngwedjoka loko, la he développement. Sina ukada mina. Pvanu ngopvumbo Siti Farwata na wandru wendji ngwatsungo amba zila tsi voti. Ila Ould Hope. Na pvanu ngwatsungo vumba hama Farwata havotewa, na pvo wanu wamba wandru wendji, wa c'est la rue, wandru wa ndziani, wandru wa ndziani, wandru wa ndziani dje? Wandru wa ndziani wa maraya, maraya. Mohamed Hassan ngohisi ukaya pvafanywa voti za ukweli ho 2019. Wandru wahatsa waendese ze voti, zonzo wahambwa CENI, wahambwa de Cour suprême, à travers hususwa he Cour constitutionnelle, zonzo CECI, zonzo CEI, wandru wao pia wapanga ze voti, wari, halafu baada zirelwa, wakubali uka ze voti zirendeshe. Sha i o djumwa wo pia, ngapvo muhu o djumwa wo pia, nando wa Komoro. Wa Komoro wariye décision ya uka gouverneur wa mvoti uhuru Ngazidja, yo paro Mhwidiri Siti Farwata, ye Ndzuwani, Anisi Shamsudini, ye ulo Mwali Fazul. Apvo ngapvo beka, pvale haya ka voti bahi. Ye culture. Amtsukore ye masuala culture. Pvane kapvatsi tsuka ke Afrika yahatru inu, ne ze ntsi zahatru zinu, ngasi watsahalivu ya mu masuala ya voti. Isa tapvaha ze voti zahatru zo ndeswa ni CENI, de Commission Nationale Électorale Indépendante. Raha karidja hundra ustaarabu wa utsongesa ze voti zahatru zende ndeswa ze ministère de l'Intérieur, hapvo kapvatsi uaminifu waho warumao no warumwao, hususwa avec la partie civile. Apvo ngamwandzo nambia pva ukaya, iyo ngendjia mwe zitwabia zahatru, no utsahalifu wahatru wa ufanya siasa, no utsahalifu wahatru wa haliwa za daula ka hena voti andu tsaba wahibwa. Sha e décision nde yaringwa ho misitruni ne peuple nayo nde yarenga ukaya Mhwidiri Siti Farwata takriban dans l'ordre de 73% zimvote deuxième tour yake gouverneur sha Ngazidja. Pvwadjiri voti, pvwadjiri voti, voti kao zende zatsongesa leo, rilio ulemenguni, raisi wahe daula lo ulemenguni, amwe zende za diplomatie, rono kao Komori ngasi, tsi bahi pvo rilio ngaripezeu, tsi bahi pvo ripezeu, ngapvo na résultat, zende zatsongesa leo, e gouverneur sha Ngazidja, yarende ya Wangazidja izo yadjailiwa, yahadisi no organisations internationales, ne ma partenaires, ne coopération décentralisée, yatsongesa leo, rihundre mavuna. Apvo mwandzo beka yo, ukwa lahiki, mndru kao kadjadja pvo tengoni ha ukweli. Bwana Mohamed Hassan, mvumba suala pvanu lililo muhimu, ha ukaya, eka wandru wado constater, hunu wandru wafanyao analyse politique ya ntsi yahatru, ngapvo wambao ngapvo taux d'impopularité usoni mwe le tengwe la Azali. Ngodjungano no wandru wao, yango wadjibudje hapvo yaka wanu wambao ukaya yeto, yani ye Azali nge impopulaire harumwa ntsi inu. Ze ndrongoo zo ndrabo. Yo tsi wafanya analyse concrète dans une situation concrète. Je répète, analyse concrète dans une situation concrète. Wao wandru wambao unongo ha hasira zahao na calcul zahao. Esa ndani handani, tsi hama nda zinu. Nu, tsi ya mada siri lo, ikao ngarumwa daraja za hambwani za maesha, bayi ngwamba Mwenyezi Mungu aridjaaliya, amweshelewe mwaha wapvira ula takriban ila ndrongoo ya 2018, 2019, e Banque Mondiale wamba ngasi harumwa revenu intermédiaire, apvo nalo rupvuha mbapvi, upvewu wa économie reheya, sha ye culture ngiyo, tsundzishiya culture ngiyo. Amwandzo ambia pvo ukaya, wandru wamba wo izo, Azali katsi impopulaire sana haka kapvadjadja des élections. Yo nde thermomètre hunu ya upvimiya hunu, harumwa ze ntsi zahatru hunu. Ikao ze sondage, zo kazisiha ha ukweli, ze analyse, zo kazika za sibuzi, yapvo hunu si évaluer la partie ya côté. Ngaridjo waswili jusqu'à 2024, 2025, ngaridjo hamba ika Azali nge impopulaire, sha mumu raswili ukaya Azali kangu fanywa zo wa Komori, wakauzilindiya, wamlindiya unizo, katsi impopulaire. Bon, kwa hivyo, nza ngapvo zo kongi zo sabuzi. Azali raha kadja waswili au bout ya heze réformes zahahe. Au bout ya he changement, ikao ngandzo itriye. Pvanu président Azali hadja, baada ya mettre en cause e mandat yahahe hadja en 2019, sontsi bwali mkubwa journaliste mstaarabu ni hudjuwao, ngandzo amini ukaya, Azali hadja na mweteria wahendesa entsi ikao mweteria wo mihupara ndeze réformes zahahe. Ikao ye mafura yatrilwa mwa mweteria wo, c'est le redressement. Redressement ya heze ze société, redressement ya heze politique mbali na mbali. Apvo ngapvo raha yadja waswili, harumwa ye bout ya he barnamaji yahahe, lazima wandru wambe nge impopulaire. Nendo, e bout ye barnamaji yahe ngiyo nyangu, ndo kera ya Mkomori, yake mdru wa uhundra mbadalao, na mba hindru ya hula ha wangu, ya hundre fourniture yahe mwana ha wangu, iyo ndiyo président Azali yandzo yaswili, Komori yenka mdru amini zilo Komori, hana amini zilo pvondze djahili kone leo leo, e mana yafanyo zindru kangu amini ukaya ze financement zidjo lawa Komori, izo ndo djoka sababu ye ntsi yahatru yende, nge yadja hundre misaada heze financement, zidjo ngwa mbali na mbali, mwe ma partenaire, ne ze organisations internationales. Mohamed Hassan, ngaridjo harumwa masuala mayili ya mwiso hapvo yaka karitsina wakati haku haku, liho ze hazi ngizo ha wendji. Le suala lahatru la mwando, rikandza ridjuwe bwana Mohamed Hassan, hunu ngetimiziyo maha miraru, randzi ze omkontsi, ula makamba mkontsi wa twaifa, ufanyiha, iho Palais du Peuple. Na hunu pvwatolwa fikira zindji yapvo, nambiye fikira ndzima yatrilwa ndziani ha ukaya, e fikira wandru wayiwonao, ndo ukaya mwendjeze écourter mandat, mresa élection 2019, unambiye point ndzima, mongoni mwa izo zatwalilwa, harumwa uwo makahamba mkontsi, wafanyiha iho jumba la mawakala, mrambao Assises Nationales, zatwa ndziani. Tsika, wa muza. Le suala la pvili, ndjo ulitsanganya yapvo, hunu ye mkalimani, waheze janibu zilo kinyume. Ne yezi bwana Razida, haonesa ukaya, Azali, horendeha makamu rais wahe le kungumanyo la Umoja wa Afrika, ila non-événement. Yaani, daina Mwinyi, hamba Mwinyi Baraka pvaha hatekeleza ukaya, yeka pvatsoka pvaka mdru mradjina, hau Azali leo, haroha leo, ye mdru djo dunga yapvo, hatsodjoka makamu rais wahe le kungumanyo lilo, ngodjitamko dje masuala yayo mayili liri, baye mpango ha. Marahaba mendji, pvanu huzamba ndo Assises Nationales, ikao yo djana, ikao mdru adjo amba ukaya, ika nde dialogue inter-îles, hapvo wakati wahe séparatisme, yo mwandzo wa siasa wahe ntsini surtout, wadola uza, mdru atsi djandza haku yeka réaliste. Uzamba ndo, ze ndrongoo zadjiri yapvo siku iyo, uzamba zindji kautsi kapvo, tsirenge funvu, ndjaka wakili parti, sha tsi ndo utukufu hangu wakane bureau yahe Assises wani amini, uka mi mdru wa ladhimu nidjuwe, ezilo pvo ntsi dju nike mengoni. Apvo ngamwambeshelo marahaba, na hususan mbeshelo marahaba e président de la République, Imam Azali, ikao nde yarenge relais yahe initiative, yahe owazee wahe ntsi inu, yahe mouvement 11 août, rafanya ye Assises. Apvo ngamuzamba ndo yapvo kaya, ze ndrongoo zo zandjia ndziani, nde ze voti za februar 2019, c'est bien, pvatso zikubali, apvo mwono kakutsimba passion, ze voti zo zika zifenyiha, le président de la République a démissionné, hama namna zamba handani, ili yabuliye wana wendji wahe Ngazidja, wakaye, washindaniye shehiri shahe Ngazidja, ka ngazidjo rishiredjei tsena en 2024. Izo zidjiri. Apvo ngapvo ya pvili nkulu hamba idjiri ndo ka ze institutions, emishizi yavungulwa mwa ze Assises ifanyiwa. Sha kapvatsi loi organique. Emishizi iyo ifanyiwa, madéputé wakantsi, mamera wakantsi. Kapvatsi loi organique, bwana Mohamed Hassan. Ze loi organique, ze loi, ikao zo ufanyiwa. Eka zivumbulwa ne constitution, je dis bien, eka zivumbulwa. Eka kazidjavumbulwa, ze loi organique zo kazidjofanyiwa. Ngapvo loi za ladhimu dje zifanyiwa, hau décret, zidjo ladhimu zifanyiwa d'application, eka zivumbulwa ne constitution. Sha zo kazitsofanyika siku ndzima. Pvanu raha ya législature mandat haho ngehisa 2025 kedjahisa, ya président ngehisa 2024 kedjahisa. Apvo izo raha, apvo izo ngazidjao mbapvi hamba pvi bo Mngu haibu ngazilidiwao, isa zo ndedjo kaunika furswa, e magouverneur wa hezi siwa wendelee zaidi, zo ndedjo kaunika furswa, si wandru heze commune rendelee zaidi. Yo handani. Ya pvili wandru wakubaliana ke ntsi inu, ngeladhimu wandru watso da verbalement, hamtsa djadja wake barnamaji. Président de la République, baada de ziara ya zifanya mwezi wa juillet, harumwa entsi ya Ulaya, harumwa le daho da Élysée, o mwezi wa juillet, horedjei hunu, riono kaya wafanya e conférence ya hema bailleur Paris, le 3 et 2 décembre 2019, ikao, uwo ushindzi wa diplomasi ha daraja ya akiba. Sha iyo sasa sika ifenyiha, ndo kabwa fenyiha tsena, djawabu lahe assises. Na ndo kaya iho Paris, ya wandru wabalia ni paro o programme Comores Émergent, ha hwenda ndo itekeleza. Bunga waba hini sa kai Comores, nga révolution harumwa katiba ikao, e dunia ngwaledjao. Waredjei hunu ndani, e assises si i istahilwa. Na ndo kaya ila plan Comores Émergent, izalise mwana, kao mari mru, ikao e plan yo ibali ya takriban miliari 4 za mapesa ya euro, ya Shifarantsa, sha izalisa hunu ndani tsena, ra bo mwezi wa utu ra kanuo, wazalihana ini porao de programme de développement intermédiaire. Ikao ngiona takriban harumwa miliari 7, mwaha 2020, ndo mwaha 2024. Apvo ngapvo ze miliari izo, za mapesa izo, kozo ndezo ndilo ne ntsi ya pvaha rendeleao. Ikao ngamhombo kahena miliari yapvo, wandru wahe daula ngwarapvo ka ngedjo utowa takriban hazi 80, ziwane no bure, yapvo takriban ngaridjo kana harumwa hazi 80,000, 80 000 emplois, yapvo ngamwandzo beka izo pia zo djawabu za he assises nationales. Na yapvo kabla yapvo tsena wadjau, he assises. Baada yamba ukaya ze mali, ngazida ha msadjadja, rienshi ukaya haru stehi les objectifs de développement durable, e raisi wahe daula haka hahimisa harumwa emiza miliari 474, mapesa ya Shikomori, 477 milliards, yehe plan d'investissement quinquennal, ikao iyo nde yakahudja ifanye mwenje, iredjeze madji, iwaheze likoli, ilekeze ze établissements sanitaires, ilekeze baadhwi za mabare. Sha tsena ngariona ukaya, yao madjawabu toujours yahe assises nationales. Sha tsena ngarihisi ukaya hena mwaha ha mwaha. Hena wakati wa Komori, wahundrao na inuka utukufu, mengo mizangi utukufu lo nizo lelo, na ndo ukaya na wakati ngarigihundrao na fonds souverain d'investissement. Ni mapesa hatru wasi, ridja fahari, ukaya unda urendesao harumwa développement hatru ikao, amungo utukufu pvanu ukaya, e ministre des Finances. E ministre des Finances, uliwe makati yanu, Said Ali Cheikhane, harumwa e budget ya 2021 inu, ikao ivotewa, ha 107 milliards, ya 117 milliards ya 107 milliards ya recettes, na 119 milliards ya dépenses, sha mwambo ukaya hapoza harumwa e tableau yahahe, ha mara ya saya, 15 milliards d'investissement public, ikao zo mapesa yahatru, yaunda na kofanya wana pare watiti wanu, ye midji mihuu, Fomboni, Moroni, Mtsamdu. Sha wadjau, ngarona harumwa santé publique, o wade unu wahe coronavirus, reka le dudja la handani, lakandisa le 30 avril hata waswili décembre. Reka le dudja la pvili, ladisa décembre hata waswili la mina yodwa na bahari lio pvanu février. Na le dudja la raru ikao, président de la République, ikao, ngarimbesha marahaba, ikao, woyi, nde komanda lelo wanu ne corona inu tsi bahira bekaya, woyi lelo nde ulo mhuu wahe coordination ya twaifa uhusu uwana no wade unu, ngena ye fikira yaka wake feuille de route sanitaire ya unu ikaliliye, edjo kaudja sha ngari mwambo ukaya, reka nde ze hazi zafanywa ne police. C'est le chef de l'armée, Imam Azali Assoumani. Reka nde ze hazi zifanyiwao ne matwabibu. Reka nde ze hazi zifanyiwao ha utsaha ze masque, ha utsaha ze, ha ufanya ze dépistage, ha uprotéger ma médecins wahatru, ha ushukuria partie civile, rangu walo mwa ze mairie, rangu force de l'ordre, rangu wandru pia washukuriwao. Sha mwandzo nambia pvo ukaya, izo pia zo zila wala ni assises nationales. Kapvatsi mba ndrongo yapvo hata Azali yende yakaiponde Mitsudje. Eze ndrongo zambwao pia, izo hazi zalawana ne assises nationales, parce que assises nationales nde yafanya bilan yahe 42 ans d'indépendance, ya hantsi namna ya ukaya ntsi ike ya chantier. Apvo ngapvo rangu ndo mwando wa tabaha, ngamhumbuka ye assises nationales. Indjia ndziani, esa yentsi nge ganyeo, nge ganyao, ate, reka des prélèvements zifanywao, reka des madeni yalipvwao, reka des développements ifanywao, yentsi nge ganyeo, hapvo ka ngapvo réforme rizidjuwao, ngapvo na chantier rizionao, reka za ununu, reka za msomo, reka za mabare, sha hususwa nge ganyeo, hapvo ka leo, e jeune comorien, Mndzuwani, Mmwali, Mngazidja, ngudjuo mahala pvwalo mapesa, na wataalamu ka ngudjo yarenga, yafanye projet, yabuwe hazi, reka nde ze mali zilo harumwa AFD, harumwa Facilité Emploi, reka nde ze mali zilo harumwa e Banque Islamique de Développement, Ngomek, reka nde ze mali zilo harumwa e projet intégré développement communautaire, he Banque Mondiale, amwe ze mali izo, yo nde. Sha muhimu na funvu la saya muhimu, la ya harumwa e Assises Nationales de connectivité he zisiwa zahatru. Ndo mzunguliyo wa he zisiwa zahatru, ze amali no wanadamu rizungule ha nafasi. Yetsi ka pvamwe Assises, yetsi midjazo nufenyao, bahi leo, ngarona ka baada nzo mali na zababala, kaya zihimisiwa ne sirikali ya Imam Azali, 1000 milliards hamwe durant e 4 ans inu, sha mwambo ukaya tsi bahi, leo ngarona ukaya ze port, e port nkuu irengwa ne groupe ya Egypte, ka ngwadjo rifanya e port nkuu yahatru, ya hentsi yahatru inu, na ngwadjo rifanya ne Galawa, na wao wadja baada ya conférence nationale, conférence internationale yafenyi. Ngarona wadja uka wana port watiti. Reka ndo wa Ntsamia, reka ndo wa Shindini, reka ndo wa Ndzuwani, sha ngapvo 16 milliards de dollars, ikao e Banque Mondiale wahimisa, wadjo warisaidia. Apvo ngamdjo amba kapvatsi zifenyihao, zatsokisa leo wa Komori, walo na twamaa, ya ukaya ngwaonao e bout du tunnel ya émergence. Ngwaonao twamaa, ya ukaya ngwaona gouvernance ka kwadja yenshi, raha, reka ndele djitihadi yaho mwenje, reka nde djitihadi yahe téléphone, reka nde djitihadi yahe ze bare, biljumla, reka nde djitihadi yahe misafara, biljumla ya uzungulia, reka bahari, reka ununu, ngamwambo ukaya zile nguzo. Bo ngwa ipvendza karga waswili en 2024, raka ufanya bilan, biljumla, yahezo yarenga comme engagement hamwe campagne, ne za réaliséha, sha mwambo ukaya kapvatsi sondage, ikao nge minyao, le président de la République, rahunu ndani rapvondze. Udja na suala apvo tsena wadjau. Liribaye tu. La ukaya ye mhuu, e mkalimani wa opposition, hamba ukaya, o muhantsi wa, o muhu votewa, e mfomo tsila kaniyo, wa président Azali. Havotewa, hantsi. Havotewa, yo hangu kadonomewa. Andru nommé chargé de mission, andru nommé ma chef wa service, yanu kadonomewa, hamwa institution bana iyo, hata yahirimu, andru kadonomewa kadhalika, institution nkuu ya africaine, ikaya ido paro, oyi, abange paro Union Africaine. Baada ya votewa makamu raisi wa pvili, wa hentsi ya, uka wonde raisi wa hentsi yahatru, harumwa e biro nkuu, hawu ye conférence nkuu, iko hendesa ye Union Africaine, ndo baraza kuu, liko hendesa la sirikali, esa mweshelezo pvanu wa tukufu Rashidi ya uka upora, wa mwananyasi wa kiafrika para Moussa Faki, ola havotewa raisi, sha wahe commission, ikao yo renga surwa ya hama nde sirikali. Sha le baraza kuu la sirikali, liko hendesa ye Organisation de l'Union Africaine, ndalinu la voti, e mwananyasi Tshisekedi, raisi wa mwando wahe daula ya Congo Kinshasa, yarudi ya voti e mwananyasi Macky Sall, yarudi ya voti, wadjau mwananyasi al-Imamu Azali Assoumani, président de la République des Comores, yarudi ya voti mwananyasi Al-Sisi, ya hantsi mwananyasi mdzima apvo, wa kinanibi, yake porte-parole wahe le tengwe. Apvo eka e porte-parole wa opposition, hamba ukaya yo tsi événement, en tout cas, il est facile kama ngamkubali Razida ke mba opposition. Tsi bali opposition ya hale, ikoke ya badili hata pvaha. Senge kanyamba heli ya opposition. Sha mi mambe ka Razida. E maarifa yahe ya msomo, ne maarifa yahe professionnel, ngudjuo, dana wa opposition kamili, nanga rambe wana zijana wasoma uleo, mwa ze lycée, mwa ze université, marishini ukaya, harimwa ze annales za ho ulemengu, ze annales za Afrika, ze annales za Komori hususwan sa zandziha ukaya, ye Komori ripvwangao, harumwa e diplomatie, harumwa daraja ya ulemengu na daraja ya Afrika, ripvwangao tsena en matière politique, na ndo mvotewa wa rais Azali Assoumani, deuxième vice-président, harumwa e bureau ya conférence nkuu ya Union Africaine. Hesa, e tafsiri yapvo hindri? E tafsiri yapvo yo nkodo zifanga zanu ngwa izo haudjira, isabu hata we bwali mkubwa kudo voti mndru haudjira, wo humvoti, heze kawaida zahao. Yapvo e fasiri yapvo ndo ka Komori, ngasi, yapvo e fasiri yapvo ndo ka hunu ndani ngapvo zilio. Zini hau aula no wananya wahe Afrika, ne zentsi za Afrika, e fasiri yapvo ndo ka, yapvo harumwa Afrika, ngasi. président de la République, ya Mungu briller harumwa Union africaine. Reka nde harumwa za débat, harumwa sommet, reka nde za engagement wandru wazirengao yapvo, reka nde za engagement budgétaire, reka nde za engagement ikao wandru warekebishao ye institution ike adapté ne mahutadjio ya akiba na maesha yahe maraya, sha pvo iyo alama kaya ngasi utrengoni ho, hadi pvo lio ngasina fasiri, Imamu Azali ngu briller harumwa ze hazi izo. Amda pvo iyo haki wananya lelo, wamvoti. Wavoti yake mndru, wahujumu ordre du jour, yake wandru, kawa hangalie ordre du jour ya hinu africaine, harumwa sommet, yake mengoni mwa wandru kawa ngwadjo udunga ze décision djola wana ne sommet, wazitie ndziani, ne masuala mbali na mbali, kawa ngwadjola ya harumwa Afrika, reka dando, walo wade, reka crise, harumwa ntsi, ya voti, reka dja, reka dja. Apvo kwanza nambe kawa harumwa sisi, inu événement parce que Komori gagne, pas Azali, pvanu Azali mwanadamu, wala wa isile awalu akhir hum duniani. Weyi mwanadamu, pvanu 2024, adjuwa kana shahiri isho isa yo katsina mandat 4 ans. Yo mandat ya mwaha. Sha ngaridjuwa ka ye nation comorienne, ikao yo ndo rirongoa ya pvanu lelo. E nation comorienne igagne, hamwe tarehi yahao, iza goni hoza nde, izo nadjibiwa na Razida, ndo kukadjamba ndrabo, kadjamba kazi ziparo kana Ikililu, na Sambi, na Taki, na wao, no kazidja kari événement, ile no kazidja kari événement, sha kubali, ka lelo ndo iliyo. Ba hinu ngiyo événement, parce que pvo nisa uka ngaridjibali ya wondro, hunu ndani, he masuala ya stabilité, ngaridjibali ya wondro, he masuala ya sécurité, pvondze, wa évaluer kaya, he masuala ya tolérance, na paix, na stabilité, ka zonzo valeur nkuu zahe Union africaine, Rais Azali, ngende kina mdjibali wondro. Apvo ngapvo, rangu havotewa, yo alama kawa, ngaroni hao, ka ngasina ngapvo zifenyi hao, ndjema, za début ndjema humu ndani, na début ndjema. Sha ngapvo mdzadze bo mbaba heza ferizo pia nde riali. Nde riali. Wanu za ivozi pia, ngazo. Ngo soma vumba riali, ne bo ha chawa. Muhimu heza ivozi nde riali ndo kaya. E riali haitawa, esa no vumba riali. Marango, muhimu heza ivozi pia humvoto hahe nde riali. Esa mndru kakosha mali kakasuto mtsango. Apvo nge rangu ye Union africaine imvoti, yakaye deuxième vice-président, apvo lele wakaye e Komori watsangao. Na kapvatsi wo pvira katsi ndeheli iyo, e Komori watsangao, esa nge tsi ndeheli iyo watsangao pvwa kwadjo kiri. Sawa na kaya e banki hatru ya TDB irihimisiza mali. Hawahe El Maarouf waka karitsanga. Apvo mwandzo meke masuala ya dunia ntsena, na mba hindru na mtsango. Apvo ngobidi jumla mwandzo nambe ukaya, e Komori, rangu 2016, hudja leo, ngasi harumwa endziya endjema, reka endziya endjema harumwa masuala ya infrastructure, reka ngasi harumwa endziya endjema he twamaa ya utsaza industrie harumwa entsi yahatru inu, ngasi harumwa endziya endjema ha twamaa ya uzalisa hazi, tsi hambia pvanu ka pvanu 2020, 2024, ngapvatsi pvake 80 000 emplois, ngasi harumwa endziya endjema harumwa masuala ya budget, na ndo ukaya e lugha e rais wahe daula ya irumia, a l'Union africaine, ya ukaya wandru wake wandru, wa ukaya ze institutions zidungane ne maesha ya akiba, ne maesha ya mujtamaa yahe maraya, e lugha nda ila uyo ila ndiyo ilo ni hunu ndani, e lugha ya rumilwa wadjau, ya ukaya wandru wake wandru wa ushasiza ze harama, ze dépenses, ili wandru wahundre budget yadjo usaidia, wandru wadjibu masuala mandru adjina, yadjo usaidia maraya, na rabuka ya yole yatsongesa lelo tsena, rabuka ngasina budget zilo crédible harumwa entsi yahatru. Apvo mwandzo nambe ukaya, kapvatsi pvo pvira, hamwe niveau hangu ya siasa, kapvatsi pvo pvira hamwa expérience ndo niyo ya daula harumwa entsi inu, ne djwamba katsu wafiki zo nambao, karina mtsa banga fau mashindano, parce que zo kazambwa, sha ngami tayari umpare, bangwa ndo masimu so nimpare, tsi mwasho ngwa mdjo hudja, ngami tayari, ngeri badilane fikira, ili wandru wale ukaya, e pare ya émergence itsengwa, idamewa ni président Azali, apvaha ngariona ho randzo rende, bo ngwa hivyo ndza raka rika waswili, harumwa point d'arrivée, sha amdjoka ka erele ya président Azali, iyo na mkongo djo huirenga, sha yo amwandzo nambe ka, na mimi tsi uparo ndugu zangu wa opposition, wanama, wandzani wangu, wako hundjua, waele ukaya, e daraja hao, ngwa wandru wa réforme e discours ya mndru wa opposition, ngwa wandru wa réforme, ya wandru wa réajuster e namna nda wandru wafanya politique leo, wandru watsikane ini paro opposition systématique, ba ketsi solution wana ndrongo ndjema, d'abord nda tsongesa lelo, ze opposition zahatru zilo minoritaire, hamwa ze ntsi, nda bukaya, wandru wambo, zindji, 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 kawe maraya kwatsuka d'accord, na neka ngu wa kusudia uhamba nungo kawe maraya kwatsi d'accord, wamba nde kwamba populisme, apvo nge senya na tondambe ka, nwaribe nafasi, rangalie ndro, al-Imamu Azali Assoumani, pvao ngwaona haki wakia pvado enregistrer ze faux pas, e wadjuka ngwazionao hata avril 2024, idjerere ze voti, eza da sina aori wamba Mwenyezi Mungu kaya, umalani président Azali yadjo kaya, na bibi Mhudi ni Siti Faruata, e ndo malani candidat djo hundra. Marahaba mendji bwana Mohamed Hassan, hapvo wakubali djibu masuala yahe Facebook FM, na wamba Mungu rionane makati yadjao, marahaba. Marahaba mendji, débat ngami tayari. Merci.